Servisu Saúde Munisípiu Viqueque hamutuk ho Autoridade Munisípiu Viqueque, segunda ne'e lansa vasina vírus papiloma umanu HPV, hodi prevene kankru serviks iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál, EBC, Kobira 1, Postu Viqueque Vila. Hafoin remata lansamentu, Diretór Interinu Servisu Saúde Munisípiu Viqueque, Fernando Soares, esplika vasina ida-ne'e atu hasa'e protesaun imunidade ba estudante sira, liuliu feto ne'ebé agora klase hitu no klase sia, hodi prevene ba moras kankru serviks. Sa'e protesaun imunidade ba oan estudante sira iha sestu anu to'o onu anu, hodi prevene moras ida kankru serviks. I para além de isso, se no kazu mak sira la iha posibilidade hetan vasina papiloma vírus umana, entaun sira iha posibilidade boot atu hetan kankru iha serviks, kankru iha kakorok, kankru iha ánus, no mós kankru iha garganta. Tarjetu vasina ne'e liuliu ba oan feto sira ne'ebé ho idade 11 até 14 anos, i ba iha oan estudante sira liuliu iha sestu anu até nonu anu. Ne'e kobertura ne'ebé ke hotu-hotu tenke hetan vasina ida-ne'e. Tanba sira nu'udar futuru ba nasaun, ita proteje feto ne'ebé saudavel, para aban-bainrua karik ita ho konseitu ida feto forte, nasaun forte. Iha fatin hanesan, Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque, Júlio Sacadura, haktuir, Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque sei kontinua koopera ho Servisu Saúde Munisípiu hodi fó vasina ba estudante feto sira ne'ebé ho idade 11 to'o 14. Kona-ba kooperasaun entre saúde ho edukasaun, agora la'o ho di'ak liga ho ita-nia programa ida be vasinasaun kona-ba vírus papiloma umana ninian, ne'ebé kooperasaun entre edukasaun ho saúde ne'e la'o ho di'ak. Ohin ami halo ona lansamentu iha Kabira 1, maibé la'ós halo de'it iha Kabira 1, maibé ba hotu eskola filiais sira hotu, atu nune'e labarik sira ne'ebé mak ho idade 11 anos to'o 14 anos ne'e sira bele hetan hotu vasina. Atu nune'e sira bele evita, labele akontese moras ne'ebé maka ita hotu la espera. Tuir dadus, estudante feto ho idade 11 to'o 14 iha Munisípiu Viqueque ne'ebé sai alvu ba simu vasina HPV hodi prevene kankru serviks hamutuk 1274.